Online scam laga alag alag tarika ulai thakia nishina, itu bar bi alag scam ekta online la Cash App laga naam pra scammers khan manu khan ke dhamki di kena poisa mangya jani paise. Online pra poisa dhar dia laga Palm Cash koi kena app ekta laga naam pra victim ke tai itu app pra poisa dhar kurise koi kena scammers khan ke blackmail kuri kena 15,000 mangise koise. Aru details sabo reporter K Christiano Kebo logote. Hornbill TV hodai din online scam la kotha koina ahi ase, aru aji bi Hornbill TV aru online scam la ekta kotha kobole ase. Etu tu ki ase koile, maiki ekta para Hornbill TV ke contact kurishe, tai para koa hisab hoile tu unknown number kunba para tai ke WhatsApp te contact kuri kena tai ekta online app kuntu poisa dhar kure, naam tu Palm Cash ase. Aru tu app tu, app para tai etu 15,000 dhar loi kena ase koi kena etu dhar tu wapas terabi koi kena tai ke contact kurishe. To tai para tahan ke confront kurine tai poisa to ina eku lua nai koi kena koa homoi tai khan para tai ke blackmail kura shuru hoi jaise aru tai la etu Aadhaar card, PAN card khan hoile bi sob leak kuri dibo koise. Etu eklai nohoi, hoile bi tai la etu nude pictures khan bi edit kuri kena tai la contact te thakia khan ke hoile bi expose kuri dibo koine janaise. Aru tai para koa hisab hoile to etu moi para hudia, Hornbill TV para hudia to etu tai laga Aadhaar card aru PAN card to kinia tahan la hat te jaise koa to tai para koa to tai bahar te buhie, etu nimite tai bahar te buhia to tai laga etu Aadhaar card, PAN card khan to rent te buhibole thaka na ina transaction kunba time te to lagi jai koise. Etu nimite etu khan bi tai la hat te, scammers khan la hat te jai jaise niki koi kene janai dia. Tai para koa to etu to tai kile Hornbill TV ke jana ase koa to manu dusra manu khan bi etu laga scam laga victim nahobo lage koi kene janai dishe. Etu la details mohan etu victim logote mohan phone interview kurishe aru etu la details khan hoile bi huni kena viewers khan hoile bi aware thakibole la ekta janai di ase. Starting tu etu last month te ek bar, last month te tahan laga WhatsApp message ahishe moi ke that apni loan loi kena ase ekta Plum Cash application pra, to etu pay kuribole lage or else mohan apni laga photo edit kuri kena apni laga contact list khan ke circulate kuri dibo, na apni laga number circulate kuri dibo manu khan ke, ena koi na moi ke blackmail kuri thakishe. So on that day I was on leave. Moi actually job kuri na, so moi chuti te thakishe. So moi laga sir ke, owner ke phone kuri kena moi ke enaka blackmail kuri ase koi na tai ke inform kurishe. So moi laga sir pra to office te ahi jabi, we will go through this, mohan solution ekta olabo koi na. To moi already janishe tahan scam kuri ase koi na. And then tahan moi ke, moi laga contact, moi laga phone te kiman contact number ase, tahan moi ke etu bi potai ase na. Means tahan kini kina rakhi na ase contact number to. To etu khan kuri na moi laga friend ekta ke bi potabole koshish kuri thakishe tai. To ena kuri na moi laga sir khan pra to police ke contact kuri kena, luckily mohan police khan ke china jana thaka karne tahan pra location trace kurishe. To location to tahan laga Delhi laga ekna thakishe. To mohan contact kuri ase, ki hobo, tai ke alag alag number pra contact kuri ase, tai phone nothai na. To mohan moi laga number pra kurishe koile tai phone uthabo aro moi ke kobo poisa pota nai koile moi tui laga photo khan samshi circulate kuri dibo, even like Aadhaar card khan ki ki khan bi circulate kuri dibo, ena koi na moi ke blackmail kuri thakishe. To moi laga sir pra etu time te handle kurishe situation to. Like tumi ki kuribole mon ase kuribi, scam nokuribi, because mohan jane etu scam kuri ase na, and then we know about this process na. Mohan etu process khan jane, mohan police ke FIR kuri ase, mohan cyber crime ke bi kiba inform kurishe, location tui laga paishe, tui laga location bi mohan potai ase koina, tai ke WhatsApp te mohan pra tai laga location potaishe, and then he just stopped the text. Tai mohan ke text kuribole bon kuri dishe na etu piche te. Etu mohan pra he hoishe, solve hoishe koina mohan ene, ki ko, block kurina rakhi dishe piche te. Ena kuri kena aji he aro morning te alag number pra moi ke same process kinaka thakishe na. Ena same process te moi ke text kuri ase, enaka ase koina. To moi already last time hua time te moi research kurishe to. To net khan te same moi ke kinaka hoishe, manu khan ke bi bishi hoi kena ase koina, takhan pra complain kuri kena etu khan la sob moi screenshot kuri kena rakhi kena tai pra moi enaka text kura nile moi tai ke forward kuri dishe. Tumi khan moi ke scam kuri ase moi jane. Hoile bi moi already research kuri kena ase. Don't try to scam me because moi already before police complaint file kuri na ase aru moi ke kuribole nidibi koina moi tai ke already koi kena block kuri dishe. To moi la purpose to ini kobole mon ja to kunba manu khan to ini najane na takhan etu scam hoi ase koi kena takhan puisa di di kiba kore, takhan knowledge na thake. To moi la main purpose to contact koribole mon ja to like enaka time te kina situation deal koribo lage, takhan ke kina na manu para scam kuri ase koina puisa hi dia to etu reason solution hobole nalage koina moi etu contact kura ase. Okay, acha. Mohan ke aru reach out kura karne bishi thanks di ase. Aru ekta hudibole mon thaka to tahan apni ke contact kura to WhatsApp na dusra apps khan pra contact kurishe na call kurishe apni ke? Takhan moi ke contact kura to WhatsApp pra contact kura ase. And then tahan la hat te already moi laga Aadhaar card khan aro PAN card na, etu khan bi ase na photo. And then moi la photo khan misuse kuri ase takhan, like WhatsApp profile khan, DP khan pra na misuse kuri ase takhan. Okay, to tahan apni la Aadhaar aru PAN card khan to kote ra paishe? Actually, moi first te koise na, moi to Nagaland te noboi, moi bahar te boi na, out of Nagaland boi. So, like, mohan eti to ki ase koile, kiba ekta shop khan te bi jaise, kiba ekta lobole thakise, na koise koile, mohan proof lage na. Aro rent agreement khan bi hobo, ki ki khan hoile bi mohan Aadhaar card, PAN card khan, etu khan hi kiba kuri proof karne di na. Etu karne maybe because moikhan laga sir, moi sir ke bi moikhan discuss kura, police khan para bi koa toh, eta toh bishi easily ase contact number khan kinibole aru etu documents khan kinibole karne na, okay, scammer khan karne. Okay, okay. Acha. Hello? Yes. Oh, hoi. Aru ekta apni ke last hudibole mon thaka toh, tahan apni la pictures khan hoile bi edit kuri dibo koi kene koa ase na, ekbar etu aru olop details koi dibo, apni la nude pictures khan koa ase koishe na, ekbar etu olop details kobo. Actually, tahan ki ko website khan pra enaka like olop dia picture khan, nude khan, etu khan na, picture anishe na, aru side te moi laga picture tu rakhi kena ena na, "Contact at this number," ena koina ki ki khan kuri kena moi ke first tu potaishe. Ena na time moi ke blackmail kuribole karne moi etu photo tu tumi circulate kuri dibo ena koishe. So moi already aware hoi jaishe, moi la friend circle khan ke bi koishe na, moi la enaka kuri ase koi na. So moi laga real photo nohoi hoile bi tahan enaka edit kuri kena na kuri ase. Same thing happened with one of my friend also. So moi already jani jaishe na. Tahan etu like moikhan la real photo bi nai, tahan edit kuri kena kiba kuri ase na, moikhan la WhatsApp DP pra photo ulai kena tahan side te hali kena moikhan la contact number circulate kuri dibo ena koi na blackmail kuri ase tahan. Itya karne iman hobo, moikhan ahia din khan te hoile bi itu la upor te, itu concern department khan ke hoile bi kotha koine apni khan lo te itu aru details important apni khan janibo lagya la khan hoile bi anibo. Moi reporter K Christine Kyoho with camera person Johnson for Hornbill TV.